Mudah-mudahan dengan perkumpulan kita seperti ini dijadikan juga nanti kita di negeri akhirat berkumpul bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syaraib, wabil khusus Al-Habib Ahmad Al-Habsyi, Al-Habib Fauzi Al-Habsyi, Al-Habib Ibrahim Ba'bud, Al-Habib Saleh, dan Al-Habib Jailani, Abdul Qadir Jailani Al-Habsyi. Yang sama-sama kita hormati sahibul majlis Haji Junai, Haji Syamsuri, dan Haji Ibram beserta seluruh keluarga. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Dan kata Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, ilmu yang memberi manfaat pada agama itu yaitu barang yang menambah takutmu akan Allah Ta'ala dan yang menambah pula penglihatan hatimu dengan aib dirimu dan menambahkan pengetahuanmu dengan ibadah kepada Tuhanmu Azza wa Jalla, dan mengurangkan ia akan gemarmu kepada dunia dan menambah gemarmu kepada akhirat. Jadi antara kategori ilmu yang bermanfaat itu yaitu adalah ilmu yang mengurangkan akan gemarmu kepada dunia dan menambah gemarmu kepada akhirat. Ilmu nang membuat kita sadar bahwa dunia ini bukan tempat tujuan. Dunia ini bukan tempat tinggal yang sebenarnya. Akan tetapi, dunia ini hanyalah sebuah batu loncatan untuk meraih kebahagiaan dan kesenangan di negeri akhirat. Nah, maka kita harus menuntut ilmu yang membuat kita tidak terpedaya dengan kehidupan dunia. Jangan sampai kita terpedaya dengan kehidupan dunia, karena dunia ini bukan tempat kita yang sebujurannya, tapi ini adalah tempat sementara. Nah, kalau tempat sementara, maka kita jangan menganggap selawasan, karena tadi tuh untuk sementara aja. Bagaimana kita membenci dunia? Nah, maka kita harus tahu dahulu bahwa dunia ini diciptakan oleh Allah bukan untuk tempat tinggal nang sabujurannya. Sehingga kita kada terpedaya menganggap bahwa nikmat dunia ini, semunyaan nang ada ini, ini hanya sebagai testing daripada akhirat. Testing. Yalah, apa tuh ngarannya testing nih, Pak? Pon. Testing tuh kan kalau orang manukar oleh-oleh tuh ada testingnya dahulu. Apa tuh try-nya? Apa tuh, mencubai bedahulu tuh. Nah, tuh kayak itu istilahnya hidup kita di dunia ini. Ini cucubaan untuk akhirat. Amun bujur-bujur kita mengetahui bahwa dunia ini bukan tempat tinggal sabujurannya, nang tempat nang iyanya kaina di negeri akhirat. Jadi dunia ini sebagai testingnya aja. Bila kita merasa nikmat di dunia ini, nah maka jangan kada ingat dengan nikmat di akhirat. Bila kita merasa sakit di dunia ini, jangan kada ingat bahwa di akhirat tuh ada nang lebih sakit daripada di dunia ini. Pokoknya testing tadi pang. Ya kan? Bilanya kada nyaman, ingatakan di akhirat ada nang lebih kada nyaman lagi. Bila di dunia ni nyaman, maka di akhirat ada nang lebih nyaman lagi. Nang mana nang kita pilih? Maka kita tuh bila batutukar tadi tuh ada testingnya, nang mana nang nyaman, itu nang kita pilih, itu nang kita tukari. Ya kah? Tapi nang mana nang kita kada suka, nang mana kada nyaman, itu kada kita tukari, jangan tapaling. Nang kada nyaman itu nang ditukari, nang nyaman kada, apa, nang nyaman kada ditukari, nang kada nyaman ditukari. Nah, tu tapaling ngarannya. Mantes tu kan sakira mengetahui bila nyaman itu nang diambil, bila kada nyaman kada usah diambil. Kaitu jua hidup kita di dunia ni nah. Bila nyaman, bila nikmat, ingatakan ada yang lebih jauh lagi nikmat itu di negeri akhirat. Karena kenikmatan di dunia ini hanya satu rahmat aja nang Allah turunakan. Sedangkan 99 rahmat masih Allah simpan di dalam surga. Kaitu jua kesakitan di negeri dunia ni nih. Api di dunia ni lebih, apa, hanya sementara aja, apa tuh, hanya sedikitnya aja tuh daripada api akhirat. Api di dunia ini bandingnya 70 lebih, apa ngarannya, panas daripada api kita, apa, api akhirat itu tuh 70 bandingannya daripada api di dunia ini. Jadi nang ngaran testing tadi, nang ngaran testing tadi tuh, kita jangan banyak-banyak mamakan. Oh, ya kah? Nang ngaran testing tadi tuh, bila banyak mamakan, sangiti ampunnya. Aku ja ampunnya sedikit aja manyadiakan, pacang mancoba, pacang mantes saja, ikam habisakan lah, ikam ambil semunyaan lah. Disangiti ampunnya, paham kan eh? Kaitu kalo di dunia ni kaya ini jua. Bila di dunia ni kita banikmat, nikmat, bahabis-habis tuh kita cari kenikmatan tadi sampai kada baibadah. Nah, tu artinya maambil testing tu kababanyakan. Ya kah? Sampai kada manukar lagi, napa? Kanyang parut sudah inya. Nah, pas bulik ka rumah, liur kacar, handak makan nang itu kada kawa lagi. Kanapa? Karena urangnya kada manukar. Kaitu jua kaina di negeri dunia ni banikmat-nikmat, lalu kada baamal ibadah. Pas sampai di akhirat kaina, nah, hanyar tahu, hanyar manek, hanyar tuh mayakini bahwa nikmat nang sumalam tuh lebih bauh, lebih banyak daripada ini, daripada nang di dunia sumalam tuh. Nah, lalu manyasal. Kanapa kada manukar sumalam? Nah, lalu kanapa kada jadi baamal di dunia sumalam? Nah, jadi inilah ilmu nang harus kita cari, ilmu yang membuat kita sadar bahwa kehidupan dunia ini hanya sementara dan kehidupan akhirat itu adalah selama-lamanya. Nah, nang kita iyaakan, nang kita cari, nang kita hagai itu adalah akhirat. Sedangkan dunia secukupnya aja, sesuai dengan tesnya tadi teh, testingnya tadi teh. Amunnya benikmat-nikmat, amunnya maambil dunia kababanyakan, maka inya akan binasa. Bila maambil dunia itu kababanyakan, inya jadi binasa. Liati samut. Samut itu bila mahurung madu. Oh, madu, madu asli. Ya kah? Bila madu ni dihurung oleh samut, mun samut itu mahurung ka madu tadi, hanya di pinggir-pinggirnya aja, inya pacang selamat. Tapi bila si samut ini batajun ka tangah-tangah madu nintu, nah, maka inya pacang mati lamas di tangah madu tadi. Mati jangak, ya kah? Mati kada bahinak nyata ai. Nah, inya bilanya mau tuh tajun ka situ, pacang celaka. Nah, itulah gambaran dunia. Dunia tu manis. Dunia tu manarik lawan sabarataan urang. Tapi apabila inya maambil dan tajun ka dunia itu, maka inya akan celaka. Tapi bila inya maambil hanya seperlu daripada inya, daripada keperluannya aja, nah, maka inya pacang salamat. Samut tu itu. Bilanya batajun ka madu nintu, pacang mati. Tapi bilanya mahurung di higa-higa aja, nah, salamat. Karena bila lapar pulang, ka higa pulang inya maambil. Bila lapar ka situ pulang, maka inya pacang salamat. Kaitu kah? Kaitulah. Oh, madu tu bisa dihurung samut lah. Mun madu asli dasar samut menyurung, mahurung lah. Hah? Tatap ai dihurung samut jua madu tu ya kalo tuh. Hah? Iya kah? Oh, nang ahli madu nih. Ya kalo tuh. Madu tu dihurung samut lo tuh. Walaupun madunya madu asli tu, tatap dihurung samut. Nggih, inya sifatnya manis. Apalagi madu kada asli makinnya. Lain pulang lawan urang Halabiu madu asli tuh. Ya kan? Jar urang Halabiu mun handak mangatahui madu tu asli, bawa ka rumah, bila pacah piring asli tu. Baastilah sidin manumpah ka piring, kada pacah, berarti asli. Selain lain anu, lain anggapannya, lain maksudnya. Ya kah? Artinya madu nang asli itu bini tuh. Ya kah? Bawa bini anum pulang ka rumah. Nah, bila bini tuha bamamai, bila bini tuha bapacah-pacah, nah iya tuh pacah piring, nah tuh madu asli itu ngarannya. Ya betul. Jadi gitulah, begitulah gambaran dunia. Bila kita manuhuki, bila kita maayaakan dunia ini, maka pacang binasa. Kanapa? Akhirat kaina jadi rugi. Tapi bila kita hanya seperlunya aja lawan dunia tadi, dan kita sisanya untuk akhirat, maka kita pacang salamat. Nah, tu dunia. Tapi iya pang tadi tu kebanyakan urang kada mangarti tentang hidup di dunia ini, seakan-akan inya manganggap dunia ini adalah tempat tinggalnya nang selama-lamanya. Padahal yakin aja dunia tu pacang ditinggalakan. Dan nasihat tu bila ada urang maninggal dunia, bila ada nang mati, nasihat tu lawan kita langsung masuk tu, telah meninggal dunia. Itu kadang hanya sebagai ungkapan nang lewat di talinga kita aja, tapi kada masuk ka dalam hati kita. Napa ungkapannya? Bagusnya tu ungkapannya orang nang mati itu dipadahkan telah meninggal dunia. Tapi mun kita marasa itu hanya sebagai ungkapan nang lewat di talinga aja, kada marasa napa-napa. Amun kata-kata tadi tu kita masukakan ke dalam hati, lalu jadi pikiran, jadi renungan, nah mau tu sadar hidup di dunia. Ih, ditinggalnya pang dunia. Maka sumalam inya banyak baisi dunia. Maka inya sumalam sibuk maurus dunia. Maka sumalam inya kada tahu di apa, aur dunia aja, ditinggalakannya pang. Mun nang kaya itu, baapa aku bacari-cari, batuhuk-tuhuk tuh, mun pacang ditinggalakan jua. Nah, tu mau tu sadar. Kita ni kada mau sadar karena kada mau mengambil daripada orang nang meninggal dunia tadi tu. Padahal kata-katanya sudah jelas, meninggal dunia. Kadada nang membawa dunia. Ya kan? Kadada nang babawa dunia. Nang ada nintu tiga lapis kain kaci, kain kapan, kain nang paling murah. Liati pulang kain kapannya tu. Suah kah pian maliat tu kain kapan tu bakantung? Oh, ada kah? Kada suah kita maliat ada kain kapan tu bakantung tu. Kanapa? Kada pacang bawa dunia. Amun baju kita kantong tiga, ampat kantongnya, apa tah? Nah, ini masih hidup. Tapi mun sudah meninggal kaina nang dipakai nintu nang kada sing kantungan lagi. Artinya kada pacang membawa dunia sapiser pun. Kada sadikit pun nang dibawa dunia tu kada pacang dibawa, tatinggal sabarataan. Nah, jadi kita sadar-sadar ai tah, jangan talalu mahagai dunia. Ja, nang kita hagai itu ilmu, nang kita hagai itu baamal ibadah. Nah, itu pulang tuh. Kita sadar ai tuh bila hidup di dunia ni mangumpulakan nang itu, ya pacang tatinggal jua. Nang adanya kaina pacang dihisab di negeri akhirat, tanek mati kada, tapi batanggung jawab. Nah, ini sakitnya nih. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Halalnya itu dihisab dan haramnya itu disiksa. Jadi di akhirat tu kaina orang nang banyak baisi dunia, maka talambat kaina inya masuk surga. Kanapa? Karena urusannya banyak. Alahnya nang miskin, alahnya nang kada sing baisi harta, inya lakas masuk ka dalam surga. Kanapa? Karena kadada banyak pertanyaan, kadada banyak urusan. Nah, jadi tuntut ilmunya. Kabila-kabila kah waktunya manuntut, nang jelas tadi tuh, nang mun kawa kita manyisihakan imbah daripada sembahyang duha. Kadada napa-napa lagi digawi, nah bawa ai nuntut ilmu. Mun kadada gawian tuh, ni kadang-kadang ibu-ibu di rumah tuh, batatapas sudah, bamasak-masak dan sudah jua, sabarataan basuh piringnya sudah. Nah, gawian kadada lagi, bawa sembahyang duha tuh. Imbah tu misalnya ada waktunya pulang tuh, bawa nuntut ilmu. Ibu-ibu di rumah biasanya bila tuntung nang itu habis basimpun-simpun rumah, nah lalu ja duduk iktikaf di hadapan TV ja lagi tuh. Sampai kana zuhur, ya kah? Iktikaf di hadapan TV. Sampai kana zuhur, hanya bamasak-masak kana pulang. Nah, waktunya apa tuh, tabuang-buang. Ni misalnya tuh laki kada kawa jua sembahyang duha, saurang barang di rumah tuh sembahyang duha. Laki misalnya banyak gawian tuh, kada sampat sembahyang duha. Nah, saurang nang mumpung kadada gawian itu, saurang barang di rumah mandoakan laki, mudahan laki ini barajaki. Ya kah? Ini napa laki tuhuk bagawi, nang bini di rumah main tiktokan aja. Mama, misalnya tuh kasihan laki. Laki lah hamba usaha tapaluh liir. Oh, nang bini, nah, bajugit-jugit tuh, ya kah? Di apa tuh, di aplikasi ini tuh. Nah, gunakan aplikasi-aplikasi itu sarana untuk kebaikan. Nya ada aja kebaikannya di situ. Kada malulu kajahatan sabarataan tuh, ada aja kebaikannya. Nah, cari kebaikan di situ tuh. Amun handak eksis jua tuh di media sosial, ya kah? Handak eksis jua tuh. Eksis tuh napa tuh artinya? Kada tahu jua ulun lah. Nyambat aja mun handak eksis jua tuh media sosial. Nah, cari dan ambil, pilih di hal-hal nang positifnya, jangan maumpati nang negatifnya. Jadi di media sosial tuh kan kawa aja tuh handak nuntut ilmu, kawa aja. Mun handak nuntut tuh. Amun kada handak nuntut, nah macam-macam di situ banyak jua nintu. Ya kan? Nah, jadi kita cari tuntut ilmunya. Ilmu nang kaya apa tadi? Nah, di antaranya adalah nang membuat kita tuh istilahnya tuh kada tapi katuju lagi lawan dunia. dan senangnya ke akhirat. Ngalih pang orang nang kada tapi katuju lawan dunia ini. Nah, tapi nang kada katuju tadi istilahnya tuh kada habis lalu waktunya tuh untuk dunia aja. Tapi ada aja tuh untuk akhiratnya. Bagawi dunia ayu jua, karena kita hidup di dunia, tapi seperlunya aja tadi. Bila sampai sembahyang, waktunya sembahyang, ya kan? Nah, tuh nang bujur itu tuh. Ya, walaupun bagawi dunia, tapi bila sampai waktunya sembahyang, sembahyang jua. Bila sampai ibadah, baibadah jua. Nah, jangan sampai gara-gara mencari dunia lalu tatinggalakan akhirat. Itu nang jangan sampai terjadi lawan kita. Dan membukakan akan mata hatimu pada melihat akan segala yang membinasakan akan segala amalmu, hingga engkau peliharakan akan dia. Nah, jadi di antara ilmu nang bermanfaat itu pulang ilmu nang dapat mengetahuani daripada nang membinasakan amal-amal kita. Nah, ilmu napa nih tuh? Ya, ilmu tasawuf jua tuh. Di antaranya ikhlas. Kalau nang kada, nang membinasakan amal itu napa tuh? Nah, di antaranya riya, itu membinasakan itu. Nah, tuh dituntut ilmunya jua. Segala ilmu akan mata, apa tadi? Membukakan akan mata hatimu pada melihat akan segala yang membinasakan akan segala amalmu, hingga engkau peliharakan akan dia. Nah, tuh dicari ilmunya, sakira amal ibadah kita tuh kada hangus. Atau ujar kita, ibadah kita tuh kada zonk. Maka orang nang seperti ini, amal nang hangus seperti ini, itu apa ngarannya, penyesalannya di negeri akhirat tambah daripada orang nang kada sing amalan. Mun nang kada sing amalan, inya di negeri akhirat kada dapat pahala, dasar kada baamal. Tapi mun orang ni baamal, lalu kada dapat pahala, mana sudah lapah baamal, kada dapat pahala, tu ruginya tu luar biasa. Nah, jadi bukan hanya sekadar baamal, tapi tuntut ilmunya agar amal kita itu dapat diterima dan jangan sampai amal itu hangus dengan penyakit-penyakit ataupun dengan perbuatan kita yang menggugurkan hingga amal tadi kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan melihatkan akan dikau atas, apa itu, atas tipu, tipulah tipu, tipu syaitan dan perdayanya. Dan melihatakan akan dikau atas tipu syaitan dan perdayanya. Artinya, belajar ilmu tentang tipu daya syaitan. Kaya apa inya memperdaya kita di dalam beramal ibadah. Nah, ilmu nang kaya itu harus kita cari jua. Sampai kah sudah? Itu aja gantu dulu. Karena ulun payah suara payat-payat jua nih. Kada kawa baangkat-angkat, ya kah? Nah, jadi mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul, diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman dan Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.